Уӕ изӕр хорз, комкоммӕ эфиры хабӕрттӕм студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ Цыбырӕны равдысты. Ӕвдӕмӕй фарӕстӕм октябрьмӕ Федерацийы Советы ацӕудзысты Цӕгат Ирыстоны бонтӕ. Мадзал баст у республикӕйы ахсджиаг бӕрӕгбӕттимӕ. Цӕттӕ кӕнӕн хъуыддӕгтыл ныхас цыд Дзанайты Барисы разамындимӕ ӕмбырды. Цӕуынц, фӕлӕ алы хатт нӕ. Фылдӕр аивӕзы рӕстӕг, ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ цӕуой. Иуварсгӕнинаг фарста республикӕйы цӕрджытӕ хъаст кӕнынц ӕхсӕнадон транспорт афоныл кӕй нӕ цӕуы, уымӕй. Бӕлццӕттӕ ййафынц къуылымпыдзинӕдтӕ. Уавӕр сбӕрӕг кодтой адӕмон фронты уӕнгтӕ хатдзӕгты тыххӕй нӕ программӕйы. Мӕн ацы къаба балхӕдтон скъоламӕ, ӕмӕ йӕ иунӕг хатт дӕр миола не скодтон. Уымӕн мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди. Ахуырты афон скъоладзауты ног ахуыр азмӕ цӕттӕ кӕнын рӕстӕг ис йӕ тӕмӕны. Цавӕр уӕлӕдарӕс ӕвзарынц фӕсивӕд, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Уӕрӕсейы хицауад фӕрогдӕр кодта чысыл IT-компаниты аккредитаци. Ныр сын нысангонд ӕххуысы гӕнӕнтӕ ӕнцондӕр уыдзӕн спайда кӕнын. Чысыл технологон компаниты реестры стартаптӕй ӕртӕ размӕ чи фӕзынд, уыдонӕн айстой ӕфтиӕгты фӕдыл басгӕрстытӕ. Ныртӕккӕ аккредитаци ацӕуынӕн лӕггӕдты ӕфтиӕгтӕ хъуамӕ архайды фӕрӕзтӕй 30% фылдӕр уой. Афтӕмӕй баххуыс кӕндзысты амалхъомады ӕрӕджы цы куыстуӕттӕ фӕзынд, уыдонӕн. Ӕвдӕмӕй фарӕстӕм октябрьмӕ Федерацийы Советы ацӕудзысты Цӕгат Ирыстоны бонтӕ. Снысан сӕ кӕндзысты автономи равзӕрды 100 азӕн ӕмӕ Ирыстон Уӕрӕсеимӕ баиу 205 азӕн. Республикӕйы делегацийы сӕргъы ӕрлӕудзӕн Сергей Меняйло. Программӕйы регионы социалон-экономикон фарстатӕ. Ӕппӕт ӕнтыстдзинӕдтимӕ парламентаритӕ базонгӕ уыдзысты презентацион равдысты. Ныртӕккӕ куыст цӕуы йӕ рацарӕзтыл. Уымӕй уӕлдай ма фембӕлд уыдзӕн Валентина Матвиенкоимӕ. Цӕттӕгӕнӕн фарстаты фӕдыл ӕмбырды Дзанайты Барис комитеты размӕ сӕвӕрдта бӕлвырд хӕстӕ. Министерству сельского хозяйства, Министерству промышленности и инвестиций подготовить предложение по выставке сельскохозяйственной продукции народных художественных промыслов. У нас есть что показать, поэтому максимальное насыщение стенда должно быть. Фонду презентационной и выставочной деятельности совместно с заинтересованными ведомствами представить проект экспозиции с учетом данных поручений и смету расходов. Министерству физической культуры и спорта совместно с аппаратом парламента проработать вопросы проведения спортивных мероприятий. Колледжтӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕн радих кодтой 83 000 бюджетон бынатӕй фылдӕр туризм ӕмӕ уазӕгуарзондзинады къабазы дӕсныйӕдтӕм гӕсгӕ. Ныридӕгӕн ацы сферӕйы архайынц милуан адӕймагӕй фылдӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодта хицауады сӕрдары хӕдивӕг Дмитрий Чернышенко. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ президент бабар кодта инфраструктурӕйы рӕзтыл бакусын, фӕбӕрзонддӕр кӕнын уӕрӕсейӕгты фӕлладуадзӕн рӕстӕджы хӕрзхъӕддзинад. Абон уымӕн ис ӕппӕт фӕрӕзтӕ дӕр. Национ проекттӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕныны хъуыддаг домы аккаг специалисттӕ цӕттӕ кӕнын дӕр. Архайд ма цӕуы ныридӕгӕн цы специалисттӕ кусынц, уыдоны зонындзинӕдтӕ уӕлдӕр ӕмӕ парахатдӕр кӕныныл. Экономикон рӕзты министр Максим Решетников куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй программӕтӕм гӕсгӕ ахуыртӕ ацыдысты 2,25 адӕймагӕй фылдӕр. Наталья Корнеева йӕ бинонтимӕ уазӕгуаты уыд Цӕгат Ирыстоны. Июны ӕппӕтадӕмон равдыст-форум Уӕрӕсейы сылгоймаг сси фынддӕсӕм милуанӕм уазӕг ӕмӕ рамбылдта сертификат. Ӕппӕт бинонтӕй республикӕмӕ балц. Ацы цауы тыххӕй йӕ телеграм-каналы фехъусын кодта Сергей Меняйло. Антон ӕмӕ Наталья сӕ цотимӕ ссыдысты Ялтӕйӕ. Ирхӕфсӕн каникултӕ сын сарӕзта равдыстыты ӕмӕ презентацион архайды фонд. Ӕхсӕз бонмӕ бинонтӕ бабӕрӕг кодтой республикӕйы ӕппӕт кӕмттӕм. Сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты рагон мӕсгуытӕ, Цымийы фыдӕлтыккон фидӕртты хӕйттӕ. Уыдысты Задӕлескы Нанайы музейы нӕлгоймӕгты Алайнаг моладзандоны. Федтой мидӕгрӕбыны ӕхсӕрдзӕнтӕ. Сӕ фӕндагмӕ ракодтой Дӕргъӕвсыл, стӕй хӕххон хъӕутӕ Къаматӕ, Нар ӕмӕ Уӕллаг Зджыдыл. Разыйӕ баззадысты Дзӕуджыхъӕуы историон хайы изӕрыгон балцӕй дӕр. Афоныл ацӕуын ӕмӕ бынатмӕ рӕстӕгыл ныххӕццӕ уӕвын. Ахӕмтӕ сты ӕхсӕнадон транспорты бӕлццӕтты хуымӕтӕг домӕнтӕ, фӕлӕ хъуыддаг бынтон ӕнцон нӕ рауайы. Алагир ӕмӕ Беслӕны цӕрджытӕ дарддӕр хъаст кӕнынц, автобустӕ афоныл кӕй нӕ цӕуынц, уымӕй. Бӕлццӕттӕ ййафынц къуылымпыдзинӕдтӕ. Уавӕрмӕ се ргом раздӕхтой адӕмон фронты уӕнгтӕ. Активисттӕ ссардтой фӕткхӕлдтытӕ. Цавӕртӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Алагир ӕмӕ Беслӕны маршруттӕй бирӕ адӕм пайда кӕнынц, кӕд линимӕ ног нырыккон автобустӕ рацыдысты, уӕддӕр бӕлццӕттӕн сӕ балц удӕнцой нӕ хӕссы. Транспортмӕ сӕ бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын бахъӕуы ӕмӕ ма кӕд райсомӕй куысты бынатмӕ кӕнӕ ахуырмӕ схӕццӕ вӕййынц, уӕд сын фӕстӕмӕ аздӕхын та бирӕ зындӕр вӕййы. Фылдӕр хатт адӕмы бахъӕуы таксимӕ фӕдзурын. Уыцы афон уыдонӕн дӕр сӕ лӕггӕдтӕ аслам нӕ вӕййынц. Беслӕны ӕвзӕр нӕ цӕуы транспорт. Ӕрмӕст аст сахатыл автобус кӕй нал вӕййы, уый мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Уый бӕлццӕттӕн хӕссы къуылымпыдзинӕдтӕ. Дзӕуджыхъӕуы кусын, рацӕуын фараст сахатыл ӕмӕ мӕ бон автобусыл сбадын нӕ вӕййы. Такси ӕрхуыссын та зынаргъ уайы. Ӕрлӕууӕнмӕ куы рбахӕццӕ вӕййын, уӕд дзы маршруткӕ нал вӕййы. Автобустӕ фӕткмӕ гӕсгӕ кӕй нӕ цӕуынц, уый тыххӕй адӕм ӕппынӕдзух дзурынц. Бӕлццӕтты хъӕстмӕ сӕ хъус ӕрдардтой адӕмон фронты минӕвӕрттӕ. Сбӕрӕг кодтой автобусты ӕхсӕн цыдымӕ раиртӕстой фӕткхӕлдтытӕ. Ӕрбацыдыстӕм, федтам, ис иу остановкӕйы дзы ис расписани, уымӕ гӕсгӕ цӕуынц, фӕлӕ алы хатт нӕ. Фылдӕр аивӕзы рӕстӕг ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ цӕуой. Беслӕны фӕндагыл уым расписани нӕ уыди, ӕмӕ уым дӕр сын загътам, цӕмӕй тагъд рӕстӕджы скӕной, ме адӕм зоной, цафон сӕ хъӕуы рацӕуын ӕмӕ бынатмӕ ныццӕуын. Адӕмы пӕты тынгдӕр сфӕлмӕцыдысты автобустӕ изӕрыгон кӕй нӕ вӕййы, уымӕй. Автоколоннӕ 12 дӕсы разамонӕджы хӕдивӕг нын куыд радзырдта, афтӕмӕй ныртӕккӕ фӕстаг автобус ацӕуы дыууын сахаты ӕмӕ ӕртын минутыл. Специалистты фӕнды рӕстӕг иу сахаты ӕмгъуыдмӕ адӕргъвӕтин кӕнын. Есть такая потребность у пассажиров. Безусловно, мы будем рассматривать этот вариант и можем наш график как бы, ну, продлить до 21.30. Адӕм бирӕ рӕстӕг хъаст кодтой ног автобусты ӕнӕрмӕджы ӕхцайӕ фӕндаггаг бафидӕн кӕй нӕй, уымӕй. Ныр ацы фарста иуварсгонд ӕрцыд. Ахӕм хуызы фиддон бахӕсгӕйӕ, фӕфӕстауӕрц кӕнӕн ис фӕрӕзтӕ дӕр. Раздӕр дзы никуы пайда кодтон, мӕнӕн ӕрбафӕлвӕрдтон. Ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ кусы, фӕлӕ йӕ кӕронмӕ нӕ бамбӕрстон, ӕххӕстӕй бафыстон фӕндаггаг ӕви нӕ, уый. Адӕмон фронты минӕвӕрттӕ фарстамӕ дарддӕр дӕр се ргом здахдзысты. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ӕппӕт курдиӕттӕм дӕр ӕркӕсдзысты ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныныл архайдзысты. Уазиты Зӕлинӕ, Калманты Зӕлинӕ, Гаджиты Георгий, Кокойты Элита, Ирыстоны хабӕрттӕ. Адӕмон фронты активисттӕ ма арӕх бадарынц ӕххуысы къух дӕр, балӕууынц сӕ дарӕг кӕмӕн фесӕфт, ахӕм бинонты фарсмӕ. Чужих детей не бывает, зӕгъгӕ, акцийы фӕлгӕтты балӕвар кодтой 10 сертификаты 30 000 сом аргъӕн алкӕцыдӕр. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй самал кӕнӕн ис хӕдзары пайдайӕн техникӕ, электроникӕ ӕмӕ ног ахуыры азмӕ хъӕугӕ гӕрзтӕ. Сабиты зӕрдӕтӕ балхӕдтой хъазӕнтӕ ӕмӕ скъолайы ахуыр кӕнынӕн ӕппӕт хъӕугӕ канцелярон товартӕй. Активисттӕ бабӕрӕг кодтой бинонты республикӕйы алы районтӕй. Тедеты Фатимӕйы бинонты дарӕг фӕмард сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынаты. Нӕлгоймаг барвӕндонӕй ацыд 2021 дыккӕгӕм азы. Нӕ паддзахады интерестӕ хъахъхъӕдта батальон «Шторм Осетия». Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕй чи фӕмард, уыдоны хиуӕттӕн сӕ цард фӕрогдӕр кӕнын адӕмон фронты уӕнгтӕ уӕлдай хӕсыл нымайынц. Цы хӕдзар балхӕдтам, уыцы хӕдзары кӕнӕм ремонт, мӕнӕ къухнимӕ нӕ фаг кӕны вытяжка. Мӕнӕ сертификат радтат, уымӕй балхӕндзыстӕм вытяжка. Бузныг уын. Народный фронт ведет картотеку всех семей, которые потеряли кормильцев по разным причинам. Это и, естественно, участники СВО, умершие от ковида, ну и просто по трагическим каким-то моментам. Поэтому Народный фронт ведет картотеку, отслеживает семьи, старается участвовать в их жизни, помогать нуждающимся. Республикӕйы найӕн сезон дарддӕр цӕуы. Сӕрмагонд фӕткӕвӕрд ӕххӕст кӕнынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ. Ӕрвылбон рад хӕссынц доны объекттӕ. Уыдон хъуамӕ ифтонгонд уой ирвӕзынгӕнӕн медицинон пункттӕй ӕмӕ информацион фӕйнӕджытӕй. Уымӕй уӕлдай ма ведомство кӕны егъау профилактикон куыст. Йӕ фӕллад дзы чи уадзы, уыцы цӕрджытӕн дзурынц ӕдасдзинады домӕнты тыххӕй. Амонынц сын фыццаг медицинон ӕххуысы ӕууӕлттӕ. Раттынц сын зӕрдылдарӕн сыфтӕ. находимся сейчас на водном объекте селения Октябрьское. На данном объекте расположены спасательные посты, спасатели, средства спасения для недопущения гибели. Оборудованы также наглядной агитацией и пунктом медицинской помощи. В случае необходимости, если будет как необходимость в оказании экстренной медицинской помощи, первую помощь оказывают наши спасатели, которые прошли соответствующее обучение, имеют сертификат. Ну а в случае необходимости, значит, участие медицинского работника, буквально в 20 метрах отсюда расположена станция скорой помощи, которая, значит, привлекается, значит, для оказания помощи пострадавшим. Фӕззӕг къӕсӕрыл ӕрбалӕууыд, хӕстӕгдӕр рӕстӕг азӕлдзӕн фыццаг дзӕнгӕрӕг. Ныр та уал сывӕллӕттӕ сӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кӕнынц. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ скъолайы формӕ хӕссы ӕхцондзинад, сывӕллон разӕнгард кӕны ахуырмӕ тырнынмӕ. Ахуырдзау бӕстондӕр феххӕст кӕны йӕ размӕ ӕвӕрд хӕстӕ. Ныййарджытӕ ацы хъуыддаджы иу хъуыдыйыл хӕст не сты, фӕлӕ цымӕ фӕсивӕд сӕхӕдӕг та цы зӕгъынц, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Раздӕр советон дуджы сывӕллӕттӕ цы формӕйы цыдысты скъоламӕ, уый ныры рӕстӕджы фӕсивӕдӕн сӕ зӕрдӕмӕ нал цӕуы. Уӕлӕдарӕс равзарынц рӕстӕджы домӕнтӕм гӕсгӕ, фылдӕр ын аргъ кӕнынц скъолайы формӕмӕ хӕстӕг у, фӕлӕ дзы чысыл хицӕндзинӕдтӕ ис. Ацы къаба Илинӕ равзӕрста интернет-дукани. Нас къаба дардтон ныхъӕн афӕдз, мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цыди. Ныртӕккӕ ме мбӕлттӕ иуылдӕр дарынц ахӕм къабатӕ, спортивон хуыз. Ӕмӕ фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цыдис, ӕмӕ-иу ӕй ме уӕлӕ скодтон кроссовкӕтимӕ, ӕмӕ-иу афтӕмӕй ацыдтӕн скъоламӕ. Ӕмӕ Советон Цӕдисы кой куы кӕнӕм, уӕд ӕнӕмӕнг таркъаба сау ӕмӕ урс раздарӕнимӕ. Афтӕмӕй чи нӕ цыд скъоламӕ, уыдонӕн-иу уайдзӕф бакодтой, суанг ма сын-иу сӕ ныййарджытӕм дӕр бадзырдтой. Гӕззаты Элинӕ цы скъолайы ахуыр кӕны, уым дӕр ис йӕхи фӕткӕвӕрд. Фӕлӕ дыууын фыццӕгӕм ӕнусы фӕсивӕдӕн хӕстӕгдӕр у уӕлӕдарӕсы спортивон хуыз. Скъоладзаутӕ стыр ӕргом здахынц ӕнцойдзинады ӕууӕлтӕм. Ацы къаба балхӕдтон скъоламӕ, ӕмӕ йӕ иунӕг хатт дӕр ме уӕлӕ не скодтон. Уымӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди. Ис ма йӕм фартук, ӕмӕ йӕ хӕдзармӕ куы ӕрбацыдыстӕм дуканийӕ, йод ӕй ме уӕлӕ ӕрбакодтон. Мӕ фартук скодтон, йод мӕхицӕн загътон, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, ӕмӕ дзы скъоламӕ афтӕмӕй нӕ ацӕудзынӕн. Гӕззаты Элинӕ бацӕудзӕн фарӕстӕм къласмӕ. Йӕ уӕлӕдарӕс иууылдӕр у ног, фӕлӕ йӕ хызын та у фароны ӕлхӕд. Ницы фау ӕм хӕссы ӕмӕ дзы ацы аз дӕр пайда кӕндзӕн. У стыр, цӕуынц дзы чингуытӕ, физкультурӕйы формӕ ӕмӕ ма ӕндӕр хъӕугӕ дзауматӕ дӕр пенал, ручкӕтӕ, кърандӕстӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Чызг сӕ равзары ӕрмӕст сӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ гӕсгӕ. Мӕ мадимӕ ацӕудзынӕн дуканимӕ, ӕмӕ ӕркӕсдзыстӕм, цавӕр формӕ балхӕнон, уый. Фӕнды мӕ райсын, мӕнӕ мӕм ныр цавӕр къабатӕй ахӕм, фӕлӕ ногтӕ дӕр ныр мӕнӕ модӕйы цавӕртӕ и, ахӕмтӕ мӕ фӕнды райсын. Абоны сывӕллӕттӕн сӕ миддуне раргом кӕнынмӕ ис ахӕм фӕрӕз, куыд уӕлӕдарӕс. Советон Цӕдисы дӕр ахӕм гӕнӕн скъоладзаутӕн уыд. Хи иннӕтӕй радих кӕныны фадат сывӕллӕттӕн уыд сӕ ахуыры, фӕллойы, спорты руаджы. Стӕй ма хи равдисын куыд хорз хӕлар. Уый та советон рӕстӕджы бӕрӕг кодтой сӕрмагонд нысӕнттӕй. Ногдзауы кӕнӕ фӕскомцӕдисоны бӕрӕг нысан. Уыдон райсынмӕ тырныдтой ӕппӕт скъоладзаутӕ дӕр, бирӕтӕ сӕ ӕмбырд дӕр ма кодтой. Дуканийы ис алыхуызон къабатӕ. Скъоладзауты зӕрдӕмӕ цӕуынц, ӕвзарынц сӕ, кӕй хъӕуы уӕгъд, кӕй хъӕуы къуындӕг. Алчидӕр взары йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уый. Сӕ хъуымац у дзӕбӕх, адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуынц. Ахӕм фӕлмӕнымӕнцон дарӕн уӕлӕдарӕс тынг цӕуы сӕ зӕрдӕмӕ. У сын ӕнцон архайд, стӕй йӕ хӕрзхъӕддзинад дӕр у бӕрзонд, ӕрвылбоны царды пайда кӕнынӕн арӕзт уӕлӕдарӕс. Скъолаты дарынц чи формӕ, чи сарафантӕ, чи куыд ӕвзары, уымӕ гӕсгӕ. Кӕй цы хъӕуы, уымӕ гӕсгӕ. Кӕй хъӕуы къаба, бирӕ хуызтӕ нӕм и къабатӕ равзарынмӕ. Фартук урсымӕ сау. Стӕй алцыдӕр, цыдӕриддӕр хъӕуы скъоламӕ, бантикӕй байдайӕм мидӕггаг дзаумайӕ. Скъолайы формӕ равзарӕн ис цыфӕнды аргъӕн дӕр, куыд аслам, афтӕ зынаргъдӕр. Ног ахуыры азы райдианмӕ ма баззад къуырийӕ чысыл фылдӕр ӕмӕ скъоладзауты хъӕуы фӕтагъд кӕнын. Гукъаты Иринӕ, Такъоты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты нӕ хабӕрттӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.